Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Вакцинацийы мӕнг сертификаттӕ чи аразы, уыдоны карз бафхӕрын. Ахӕм амынддзинад Сергей Меняйло радта аппаратон ӕмбырды. Бӕлвырддӕр, чысыл фӕстӕдӕр. Маскӕтӕ ӕнӕмӕнг дарыны фӕтк ӕмӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Сӕ радон рейды хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр аив кӕнынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ дӕр. Ног асфальт, бордюртӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ федтой нӕ уацхӕсджытӕ. 204 миллиард сомы Уӕрӕсейы хицауад рахай кодта скъоладзауты фиддонтӕн. Сӕрмагонд уынаффӕ бафыста бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ фиддоны нымӕц у 10 000 сомы. Райсӕнӕй уыдзӕн ӕрмӕст иу хатт, скъоладзаутӕ цы бинонты ис, уыдонӕн. Паддзахадон ӕххуыс дӕттын райдайдзысты 16 августӕй фӕстӕмӕ, уый та цӕмӕй сывӕллоны скъоламӕ афоныл бацӕттӕ кӕнӕн уа, уый тыххӕй. Курдиат ныуадзӕн ис ӕхсӕзаздзыдӕй йӕ сывӕллоны скъоламӕ ацы аз кӕмӕн бацӕудзӕн, уыдонӕн дӕр. Ныхас цӕуы, 6 азы фыццӕгӕм сентябрь размӕ кӕуыл сӕххӕст, уыдоныл. Скъолаты ӕмӕ интернатты ахуыргӕнинӕгтӕй 16 азӕй 23 азы онг кӕуыл цӕуы ӕмӕ йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр райсӕн уыдзӕн фиддон. Курдиат бадӕттын ын фадат ис куыд сӕхицӕн, афтӕ сӕ ныййарджытӕн кӕнӕ сӕ хъомылгӕнджытӕн. Ӕндӕр социалон ӕххуыс нысан кӕнгӕйӕ, ацы хцайы фӕрӕзтӕ хыгъдмӕ нӕ исдзысты. 15 июлӕй фыццӕгӕм ноябры онг курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы ӕмӕ пенсион фонды клиентон службӕйы. Доны фарста августы кӕрон аиварс кӕндзысты Цӕлык ӕмӕ Елбаевайы хъӕуты. Заманхъулы цӕрджытӕм та дон фӕзындзӕн сентябры кӕрон. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тамайты Майран. Ӕмбырдӕн разамынд лӕвӕрдта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг бабар кодта, сӕрдыгон мӕйты донӕй цух цы хъӕутӕ ййафынц, уым донгуырӕнты уавӕрмӕ ӕркӕсын. Ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ хынцгӕйӕ, гӕнӕнтӕ ссарын фарста аиуварс кӕнынӕн. Ӕмбырды ма ныхас цыд республикӕ цы продукци уадзы, уый сӕрмагонд хыгъд скӕныныл. Йӕ сӕйраг нысан – товарты кӕцыдӕр хай бынӕттон амалхъом адӕмӕй ӕлхӕнын. Мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Михаил Скоков та радзырдта вакцинацийы мӕнг сертификатты тыххӕй. Фӕсидт ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадмӕ, цӕмӕй уыцы фарстамӕ цӕстдард фӕкарздӕр кӕной, стӕй сӕ кусджытимӕ кӕной профилактикон куыст. Сергей Меняйло ма иу хатт загъта, цӕмӕй вакцинацийы бланктӕ лӕмбынӕгӕй бӕрӕггонд цӕуой. Республикӕйы арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Моргуаты Константин та радзырдта арӕзтадон объектты тыххӕй. Зӕгъӕм, зӕрдӕхсаинаг у Ольгинскӕйы культурӕйы хӕдзары арӕзтад. Гӕнӕн ис ӕмӕ куыстытӕ бӕрӕггонд ӕмгъуыдмӕ нӕ фӕуыдзысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг загъта, ахӕм арӕзтадон куыстуӕттимӕ ӕмгуыст бауромын кӕй хъӕуы, уый ӕмӕ ссарын, хорз чи кусы, ахӕмтӕ, цӕмӕй объектты арӕзтад кӕронмӕ афойнадыл хӕццӕ кӕна. Ӕмбырды ма ныхас цыд ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабӕзты кусджыты мызд фидыны фарстайыл. Сергей Меняйло бабар кодта сӕрмагонд гӕххӕттыл бакусын. Уый руаджы уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ дӕтдзысты хуыздӕр кусджытӕн. Пысылмон диныл хӕст адӕм абон бӕрӕг кӕнынц сӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу – Хъуырман. Республикӕйы ӕппӕт пысылмон адӕмӕн арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй рухс бӕрӕгбон хъӕуы сыгъдӕг зӕрдӕимӕ арвитын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, пысылмон ӕхсӕнад стыр ӕвӕрӕн хӕссы нӕ республикӕйы культурӕ, уырнынад ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ фидар кӕнынмӕ, стӕй иннӕ регионты хсӕн сабырдзинад тауынмӕ. Зӕгъын хъӕуы ӕмӕ пысылмӕттӕн Хъуырман у рагон ӕмӕ кадджын бӕрӕгбон. Вӕййы пысылмон мӕйы къӕлиндары 12-ӕм мӕйы дӕсӕм бон. Бӕрӕгбоны ламазты абон цӕуынц республикӕйы районты ӕппӕт мӕзджытты дӕр. Дунесфӕлдисӕгмӕ скувынмӕ цӕуынц сунниттаг мӕзджытмӕ дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны рынчындӕтты ковидӕй хи дзӕбӕх кӕнынц 323 адӕймаджы. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд. Фӕндзай дыууӕ адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны коронавирус рабӕрӕг 8110 адӕймагмӕ. Уыдонӕй сдзӕбӕх 17549-ӕй. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ, дарой маскӕтӕ, пайда кӕной антисептиктӕй. Медиктӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, хъӕуы вакцинаци ацӕуын. Уый тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис бынӕттон поликлиникӕмӕ кӕнӕ прививкӕмӕ хи ныффыссӕн паддзахадон лӕггӕдты порталы. Республикӕйы дарддӕр цӕуы вакцинаци коронавирусы низы ныхмӕ. Фӕстаг къуыримӕ вакцинаци ацӕуын кӕй фӕнды, уыцы адӕмы нымӕц фӕфылдӕр. Ныридӕгӕн прививкӕ скодтой 96 500 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй уӕззау фӕстиуджытӕ никӕмӕ рабӕрӕг. Уымӕ гӕсгӕ сидӕм цӕрджытӕм, уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕммӕ ӕмӕ ӕппынӕдзух низ кӕмӕ ис, уыдонмӕ, цӕмӕй вакцинаци ацӕуой. Уӕвгӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц базарадон центртӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты, уымӕ кӕсынц ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы, Уӕрӕсейы гвардийы, экономикон рӕзты министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ пъӕлицӕйы кусджытӕ. Басгӕрсты рӕстӕг уӕлдай ӕргом здахынц маскӕтӕ дарыны фӕткмӕ ӕмӕ социалон дистанцимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы Уӕрӕсейы гвардийы экономикон рӕзты министрады ӕмӕ полицӕйы минӕвӕрттӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц цӕрджыты ӕдасдзинадмӕ. Ӕрвылбон рацӕуынц рейды. Иртасынц санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Специалисттӕ ӕрцыдысты иумӕйаг хъуыдымӕ, сӕ фылдӕр сӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Амалхъом адӕм нын нӕ амынддзинӕдтӕ фылдӕр хатт ӕххӕст кӕнынц, ӕххӕст кӕнынц нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы сӕйраг санитарон дохтыры амынддзинӕдтӕ дӕр. Санитарон домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон цӕудзысты иваргонд. Дзырдӕн зӕгъӕм, хицӕн адӕймӕгты ивар уыдзӕн 500 000 сомӕй 150 000 сомы онг. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны ивар та 200 000 сомӕй 500 000 сомы онг. Бынтон карз ӕфхӕрд чи рцӕуа, уыдонӕн ӕртӕ мӕйы дӕргъы кусыны бар нӕ уыдзӕн. Положительном результате. Уавӕр хорз куы уа, уӕд сын дарддӕр кусыны бар ис. Иугӕр ӕндӕрхуызон куы уа, ӕмӕ дзы домӕнтӕ куы нӕ ххӕст кӕной, уӕд сӕ сӕхгӕндзыстӕм. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕн сӕ фыццаг рейд нӕу. Ӕппынӕдзухдӕр сӕ хъус дарынц дуканитӕ, базарадон центртӕ ӕмӕ хӕрӕндӕттӕм. Бахъуаджы рӕстӕг батагъд кӕнынц нӕ бӕстӕйы сӕйраг санитарон дохтыры амынддзинӕдтӕ ногӕй зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынмӕ дӕр. У него не было маски. Да, ну, чей участок это? Ну, сейчас на него протокол составим. Хӕрӕндӕтты райсомӕй сӕ кусджытӕн сбарынц сӕ буары тӕвд, сбӕлвырд кӕнынц туджы ӕлхъывдад дӕр. Тынг бӕрнон цӕстӕй дзы кӕсынц маскӕтӕ дарыны фӕткмӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг у дезинфекцигӕнӕн гӕрзтӕ пайда кӕныны хъуыддаг дӕр. Нӕ рох кӕнынц, ам кӕрӕдзийӕ цас дӕрддзӕф лӕууын хъӕуы, уый дӕр. Уый тыххӕй ам ис сӕрмагонд нысӕнттӕ, стъӕлттӕ дӕр кӕрӕдзимӕ ӕрӕвӕрдтой дарддӕр. Нӕ уазджыты ӕдасдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсӕм, архайӕм ӕххӕст кӕнын санитарон домӕнтӕ. Алы райсом дӕр сбарӕм нӕ кусджыты буары тӕвд, бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕнӕм сӕрмагонд тетрады. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы 14 регионы низимӕ баст уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу, уыдоны хыгъды Цӕгат Ирыстон дӕр. Уый тыххӕй Координацион советы ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы сӕргълӕууӕг Анна Попова. Алы цӕрӕг дӕр хъуамӕ йе нӕниздзинадмӕ лӕмбынӕг кӕса, хъуыды кӕна йӕ алыварс цӕрӕг адӕмы ӕдасдзинадыл. Уый тыххӕй та хъӕуы маскӕтӕ дарын, кӕрӕдзийӕ дард лӕууын, уыимӕ ацӕуын вакцинаци. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Уый хыгъды ма нӕ республикӕйы дарддӕр цӕуынц дзыллон иммунитет райсыны мадзӕлттӕ. Вакцинаци скӕнын у алкӕй бон дӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ бон ацы ӕгъатыр низӕй у нӕхи ӕмӕ нӕхиуӕтты бахъахъхъӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдта кусын амалхъомады фӕдыл совет. Ӕмбырды архайдта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Советы сӕйраг нысан – бизнес-ӕмхӕларадты ӕмӕ муниципалитетты хицауады уӕнгты ӕрбангом кӕнын. Фембӕлды ма ӕрдзырдтой рекламӕ равӕрыны фарстатыл дӕр. Хъуыддаг у ахсджиаг. Ӕмбырды сӕйрагдӕр хатдзӕгтӕй иу – амалхъом адӕм ӕмӕ хицауады уӕнгты ӕмгуыстад. Уыимӕ ма нӕ бӕстӕйы хуыздӕр проекттӕй дӕнцӕджы хуызы спайда кӕнын нӕ республикӕйы. Рекламӕйӕн хъуамӕ нысангонд ӕрцӕуа регламент, уыимӕ ма йӕм хъӕугӕ цӕстдард цӕуа. То, что касается благоустройства, в пятницу я подписал постановление. Оно регламентировано тем, чтобы собственники, независимо от формы собственности, занимались благоустройством прилегающей территории. Я считаю, это актуально, это нормально и правильно. Каждый должен следить за своей территорией, в том числе физическое и юридическое лицо. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ рабӕрӕг кодта закъонхӕлдтытӕ тӕрхондоны уынаффӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. 2008 азы мартъийы Гӕмӕххохы рӕтӕнвӕндаджы хицауы архайд тӕрхондоны банымадтой закъоны ныхмӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, рӕтӕнвӕндаг халыны куыстытӕ кӕй нӕ райдыдтой, уый. Басгӕрсты руаджы рабӕрӕг ис, тӕрхондоны пъырыстыф афойнадыл раст ӕмӕ ӕххӕстӕй кӕй нӕ бакодта сӕрмагонд уагӕвӕрдтӕ. Уый закъонхӕлдтытӕ аиуварс кӕнынӕн прокуратурӕ сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ радта бӕрнон кусджытӕн. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цалцӕг кӕнынц ахуырады объекттӕ. Сӕ иу Лескены скъола. Ам цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Ахуыргӕнӕндон цалцӕггонд нӕ уыд фӕндзай азы бӕрц. Ныр скъола саив кӕндзысты. Уыимӕ ма дзы фӕзындзӕн точка роста дӕр. Федералон программӕйы хуысы фӕрцы ма ай ивд ӕрцӕудзӕн скъолайы сӕр, хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног цалцӕггонд скъолайы дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн сентябры. Сабитӕн ног ахуыр аз райдайдзӕн аив ӕмӕ райдзаст бӕстыхайы. Ныридӕгӕн куыстытӕн баххӕст кодтой 90%. Аразджытӕ уӕлдай ӕргом здахынц пъолты уавӕрмӕ. Ӕмӕ бауыдзӕнӕй коммерческий линолеум хуннуй нур си ес уруссагау стяжка, уой сӕрбӕл ба наливной пол, е ба ма никкӕдӕр лӕгъзгонд ӕрцӕудзӕнӕй ма си уодзӕнӕй линолеум коммерческий, мӕнӕ рауӕнтӕн ке ргъуди кодтонцӕ, гъе уӕхӕн. Ма ма нин нур нуртӕккӕ аян дзӕвгарӕ куст ӕрцудӕй. Аян ма гъӕуй мӕнӕ дуӕрттӕ дуӕрттӕ баййевун, мӕнӕ син нӕ къуӕре райдайдзӕнӕн. Баййевгӕнӕ фалсацгӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц федералон программӕ «Образование» фӕлгӕты. Скъолайы ма фӕзындзӕн точка роста дӕр. Сывӕллӕттӕ архайдзысты робототехникӕйы сусӕгдзинӕдтӕ базоныныл. На объекте фӕйнӕхузи фӕууй, фал минкъийдӕр минкъийдӕр нӕмӕ косуй фондз ӕма инсӕй адӕймаги алли бон дӕр. Кӕми бадуй адӕймаги 15 ӕма инсӕй фӕйнӕхузи. Фӕйнӕхузи. Дзӕвгарӕ нӕмӕ косуй. Скъола ифтонггонд ӕрцӕудзӕн хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, дзуапп дӕтдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Сӕйрагдӕр у сабитӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Алы кабинеты дӕр баивтой инженерон хуызӕгтӕ, къултӕ ногӕй байсӕрстой. Ацы скъолайы бындурон цалцӕг нӕ уыд 40 азы дӕргъы. Цалцӕг кӕнынц спортивон ӕмӕ ӕмбырдты залтӕ. Уый та уый нысан кӕны, ӕмӕ спортивон секциты нымӕц скъолайы фӕфылдӕр уыдзӕн. Уӕдӕ егъау мадзӕлттӕ кӕм бӕрӕг кӕной, уыцы зал дӕр сног кӕндзысты. Пелиты Сабинӕ, Бзыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр аив кӕнынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Асфальт ногӕй байтыдтой, бордюртӕ, бандӕттӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц парти Иугонд Уӕрӕсейы проект «Формирование городской среды» фӕлгӕты. Ахсджиаг та уый у, ӕмӕ бынӕттӕ ӕвзӕрст цӕуынц цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй, зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы Вахтанговайы номыл уынджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Ленины номыл уынджы та нырма сты сӕ тӕккӕ тӕмӕны. Ӕрӕджы дӕр ма цы кӕртмӕ ӕрбахизӕн нӕ уыд, фӕндаг дзыхъхъытӕ ӕмӕ пырх, ӕрбадӕн нӕ уыд зӕронд бандӕттыл. Ахӕмӕй йӕ хъуыды кӕнынц Вахтанговы номыл уынджы хӕдзӕрттӕй иуы цӕрджытӕ. Абон сӕ кӕртмӕ цӕст кӕсынӕй не фсӕды. Ног асфальт, бордюртӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Ахӕм ивддзинӕдтӕ цӕрджытӕ нымайынц ӕцӕг лӕварыл. Асфальт был разбит. Асфальт уыд пырх, ӕмбырд дзы кодта цъыф, бӕлӕсты уидӕгтӕ хӕрдмӕ сзындысты ӕмӕ разадысты. Ныр стырӕй-чысылӕй нӕ бон у зӕрдӕрайгӕйӕ бадын кӕрты. Нӕ хӕдзары цӕры, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕмтӕ дӕр, уыдонӕн дӕр у удӕнцой. Ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзвадат кӕнынц Иугонд Уӕрӕсе партион проект «Формирование городской среды»-йы фӕлгӕты. Фыццаджыдӕр ивд ӕрцӕуынц асфальт ӕмӕ бордюртӕ, рухсгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Ацы кӕрты аивгӕнӕн куыстытӕ фесты, бындурон сног кодтой асфальт, баивтой бордюртӕ, ӕвӕрд ӕрцыдысты бандӕттӕ дӕр. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ цӕрджытӕ разыйӕ баззадысты. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ куыст кӕнӕм раст. Афӕдзы кӕронмӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц саив кӕнын 42 ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ 68 кӕрты. Ахсджиаг ма уый у, ӕмӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ӕвзарынц, кӕцы бӕстыхайы ӕрцӕудзӕн цалцӕггонд, уый. Калоты Дзерассӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Молодежка ОНФ 46 регионы сарӕзта «Знай наших», зӕгъгӕ, акци. Фӕнды сӕ Токиойы Олимпиадӕйы Уӕрӕсейы цы спортсментӕ архайдзӕн, уыдоны фарсмӕ балӕууын. Хӕдтӕхджытӕ, парашютисттӕ ӕмӕ уӕлдӕфон тымбылджытӕ. Джызӕлы аэродромы уыд, цӕмӕ бакӕса адӕймаг, уый. Мадзал бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг. Джызӕлы аэродромы арвмӕ суагътой стыр уӕлдӕфон тымбылӕг. Йӕ уӕлӕ паддзахадон тырыса ӕмӕ «Знай наших»-ы баннер Уӕрӕсе размӕ, зӕгъгӕ. Тымбылӕг суагътой Молодежка ОНФ-ы регионалон активистты хъӕппӕрисӕй. Афтӕмӕй архайын райдыдтой ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы. Мадзал фыццаг хатт ацыд Владивостокы. Йӕ сӕйраг хӕс нӕ олимпаг иугонд командӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууын. Спортсменты номыл парашютисттӕ рапӕрӕст кодтой Уӕрӕсейы ӕртӕхуызонимӕ. Нӕ командӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууын ныртӕккӕ у уӕлдай ахсджиаг. Сӕ ныхмӕ ӕвӕрынц алыхуызон цӕлхдуртӕ ӕмӕ санкцитӕ. Мадзалы фӕрцы нӕ фӕнды нӕ атлеттӕн ӕххуысы къух бадарын, сӕ фарс кӕй хӕцӕм, уый бамбарын кӕнын. Акцимӕ цӕттӕ кодтой рагӕй ӕмӕ бӕстонӕй. Фыццаджыдӕр уал ссардтой уӕрӕсейаг триколоримӕ тымбылӕг. Уый фӕстӕ нӕ бӕстӕйы стыр тырыса 10 метры дӕргъӕн. Баннер мыхуыры рауагътой ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ аппаратыл ныффидар кодтой. Аэродромы тымбылӕджы цъупп айвӕзтой ӕмӕ баннер чыргъӕдмӕ сӕрмагонд карабинтӕй ныффидар кодтой. Вентиляторы фӕрцы тымбылӕджы бауагътой уазал уӕлдӕф, 5 минуты фӕстӕ та йӕ стӕвд кодтой. Уый фӕстӕ аппарат цъӕх арвмӕ суагътой. Мы решили провести Уынаффӕ рахастам тымбылӕгимӕ акци расидын. Нысан кӕны рогдзинад ӕмӕ хӕрдмӕ куыд цырд ссӕуы, уый. Нӕ зӕрдӕ уый зӕгъы нӕ спортсментӕн дӕр. Уадз ӕмӕ сӕ къухы бафта бирӕ уӕлахизтӕ, ӕнтыстджын балц сын рауайӕд. Акци «Знай наших»-ы кӕронбӕттӕн фенӕн уыдзӕн видеоӕрмӕг. Олимпаг хъӕзтытӕ Токиойы ацӕудзысты 32 июлӕй 8 августы онг. Уӕрӕсейы номӕй дзы архайдзӕн аст цӕгатирыстойнаг минӕвары. Сидахъаты Зауырбег, Найфонты Артур ӕмӕ Козырты Сергей уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй, уӕззау атлетикӕйӕ Наниты Тимур, дзюдоисттӕ Хуыбецты Алан ӕмӕ Таймазты Мӕдинӕ, бӕхылбадджыты спортӕй Андрей Митин, теннисӕй та Хъӕрӕцаты Аслан. Брытъиаты Феликс, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирыстоны шахмӕттӕй хъазын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц ӕрвылбон рӕзы, уӕлдайдӕр та сывӕллӕтты хсӕн. Интеллектуалон спорты хуыз кӕй фӕнды базонын, уыдонӕн аразынц ӕппӕт уавӕртӕ. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы ныр 4 мӕйы кусы сӕрмагонд скъола. Ахуыр дзы кӕнынц ӕппӕты зындӕр комбинацитыл. Цымыдисаг ма уый у, ӕмӕ шахмӕттыл ахуыр кӕнынц цалдӕр ӕвзаджы ӕххуысӕй. King Jade. Rook D5. Ахуыры райдиан алы парти дӕр ахуыргӕнджытӕ равзарынц фӕйнӕгыл. Сывӕллӕттӕ та рагацау хъуыды кӕнынц, куыд растдӕр ацӕудзысты, цӕмӕй рамбулой. Шахмӕтты сусӕгдзинӕдтыл сӕ ахуыр кӕнынц ӕрмӕст уырыссагау нӕ, фӕлӕ ма англисагау ӕмӕ иронау. Афтӕмӕй ма иу сетмӕ базонынц ног дзырдтӕ дӕр. Шахмӕтты скъолайы директор Брытъиаты Дзамболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕй бирӕтӕ шахмӕтты цы сты, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Сӕ фылдӕр дӕр ӕрбацыдысты фыццаг хатт, хӕдзар сӕ ахуыр кодтой иу гыццыл, фӕлӕ ну, фылдӕр нӕ зыдтой, цы у шахмӕттӕ. Алы хаттӕй хъуыды хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц, что иннӕтӕм булынц, уӕд сӕ ноджы фылдӕр хатт фӕнды ӕрбацӕуын ӕмӕ ноджы фылдӕр хатт сахуыр кӕнын. Стъӕлтты уӕлхъус бадынц дыгӕйттӕй, лӕмбынӕг кӕсынц шахмӕтты кондмӕ, цӕттӕ сӕ кӕнынц хъазтмӕ. Ӕрбацӕуӕм, фӕхъазӕм, ам фӕамонынц фигурӕтӕй тыхджындӕр чи у. Куы сдынджыр уон, уӕд мӕн фӕнды, цӕмӕй шахмӕттӕй хъазон. Ӕрыгон шахматистты ныййарджытӕ ацы спорты хуыз нымайынц ахсджиагыл. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд сӕ цот фидӕны зындгонд шахматисттӕ не суой, уӕддӕр сахуыр уыдзысты раст хъуыды кӕнын. Цӕуынц ацы скъоламӕ мӕ дыууӕ сывӕллоны дӕр, мӕ дыууӕ чызджы ӕмӕ цӕуынц къуыри дыууӕ хатты ӕмӕ сӕ фӕнды арӕхдӕр цӕуын. Ахуыр сӕ кӕнынц дисциплинӕйӕн, сабырдзинадӕн. Шахмӕтты скъола байгом 4 мӕйы размӕ. Уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Скъолайы ис хистӕр ӕмӕ кӕстӕр къордтӕ. Уыимӕ ма снысан кодтой сӕрмагонд программӕ ӕххуысцух ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы бинонты сывӕллӕттӕн. Ахуыртӕ сын сты лӕвар. Тынг фӕнды, цӕмӕй сывӕллон ардыгӕй куы рахиза, уӕд райсом куысты куы агура, уӕд зондзӕни взаг, ӕмӕ йӕ бон уыдзӕни бацӕуын алыхуызон куыстмӕ дӕр. Ирыстон ӕрвылаз шахмӕтты спорты хуыз кӕны парахат. Ахуыргӕндты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъазты фӕрцы адӕймаджы сӕрызонд кусы хуыздӕр, рӕзы хъуыдыкӕнынад, ахуыр кӕны алыхуызон хӕстӕ раст райхалыныл. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гасситы Муратӕн тохы размӕ уыд пресс-конференци. Йӕ ныхмӕлӕууӕг Европӕйы чемпион WBO-йы версийы Майкл Валиш. Ирыстойнаг спортсмен ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕхи хорз бацӕттӕ кодта, ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг боксмӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йын ног уӕзы у фыццаг фӕлварӕн. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Гасситы Мурат Майкл Валишы тох ацӕудзӕн 22 июлы Мӕскуыйы. Доброе сердце каждому ахӕм сӕргондимӕ спартакиада ацыд сывӕллӕтты реабилитацион центр Тӕмискъы. Фӕсивӕд архайдтой ерысты. Арӕзт уыдысты цалдӕр къӕпхӕнӕй эстафетӕты хуызы. Уӕлахиздзау суӕвыныл архайдтой 10 къорды. Се хсӕн йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ. Спартакиадӕйы аразӕг у ӕппӕтуӕрӕсеон физкультурон-спортивон ӕхсӕнад «Динамо». Йӕ сӕйраг нысан – рӕзгӕ фӕлтӕры физикон цӕттӕдзинадыл ӕмӕ патриотон хъомыладыл бакусын. Уымӕй уӕлдай ма се нӕниздзинад фӕфидар кӕнын. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ дипломтӕй. Ӕппӕт призертӕ та райстой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг нӕ ног фембӕлдмӕ.